As the deer panteth for the water, so my soul longeth after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You're my friend, and you are my brother, even though you are a king. I love you more than any other, so anything. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship you, and I long to worship. Moses nawlbia hna le profet hna cawnpiaknak kha hrawh awkah a ra tiah ruat hlah u. Annih kha hrawh awkah si loin an cawnpiaknak kha tlunter awk tu ah ka ra. Mah hi va philh hlah u. Van le vawlei an hmun chung paohpaoh cu phungbia hi a deih pakhat te hmanh siseh, a rin pakhat te hmanh siseh a rawk lai lo. Zeizong vialte hi an donghnak an phak hlan ahcun an rawk lai lo. Cucaah cun ahohmanh nih nawlbia Is a lamp unto my feet zul loin a and ummi a kha light in a unto cawnpiak hna ahcun my cu pa cu vancung pennak chungah a hme bik a si lai. Cun nawlbia a zulmi dang zong kha cu bantuk Is a cun nawlbia lamp unto my feet vancung pennak and a light Cucaah Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna tuah awk tuahnak ah phungbia chung i an saya hna le Farasi mi hna nakin nan fel lo ahcun vancung pennak chungah cun nan lut lai lo. You're there right beside me. Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet. Hallelujah, amen. Ta in duhdawt bik tu ka Pa na min thianghlim upat siseh. Amen. Bawipa tui caan ah Bawipa nang in minung in khua nan khang ding i kimtertu cu keimah ka si titu Bawipa tuisan ah tuisun ah Bawipa nang in Sama ṭai tumtah le khuakhanmi a takin hlawh na tlinter i Bawipa ti caan ah hi tikcu le caan hram kan thawk thlang. Amen. Hmaisabik ah ka sual ka palhmi hmuahhmuah na ka hram ah ka ṭhum. Nang i run ngaithiam aw, na hmai kun i ka lo dilmi au aw, a thianghlimmi thawinak na co vek i i run cohlan sak dingah hmaisabik ah zaangfahnak ka lo dil. Bawipa tui caan ah Aw minung khuakhan hnakhawh tlintertu Pathian na si zia, aw kan thlacammi te in theihsak i tuisun ah thukham pahra hmang suak in Bawipa na thu phuang ding i Bawipa khui tuahmi a si. Tui caan ah Bawipa tu caan ah Bawipa tu caan ah kan ram hi Thlarau mit i kan thlir tikah kan ram hi kan tlusia ṭheh thlang. Bawipa tui caan ah nang in Psalm ah Ezra he nih thu na theihtermi kan ram hrangah Bawipa nang in thlarau ṭhangharhnak in pek le sal ding ruangah kan ram thluachuah in pek leh ding ruangah na hnen ah lungawi thu kan sim. Bawipa tuisun tuihni tuicaan ah thlarau mit i kan thlir tikah kan ram hi Bawipa aw tlasia kan si. Curuangah Bawipa nang in in tong ding sa law, aw Bawipa nang cun Bawipa na Pathian cu na thinlung zate, na nunnak zate, na thazaang zaten na duhdawt pei na timi na ṭongkam hi tuisun i thawk ihsin Bawipa hi khui a ngaitu le a zohtu pawl khal in an nun i a tak i an thei fiang i Bawipa nangmah ah nuntak an nei i lungawinak hnangamnak an co theinak dingah aw Bawipa hi thukham pahra a tuahmi a lakin Bawipa cemral men hlah seh. Aw Bawipa hi thuthang ṭha a phuanmi a theitu hmuahhmuah nun ram ah Bawipa nang in nun lungawi nun hnangamnak thawn na run thuan ding beisein thla kan cam. Bawipa nangmah na tel lo cun hi leilung ah ziangtluk in nei in lian in sum le pai nei hmanh sehla Bawipa nang thawn i nei lomi cu kan thinhartu kan bei in dontertu ah a cang. Sum le pai ah thil le ri ah hnangamnak a um lo. Hnangamnak cu Bawipa nangmah kut lawngah a si. Curuangah Bawipa tuisun tuicaan ah hi na thuthang ṭha phuanmi hi a ngaitu hmuahhmuah a zohtu hmuahhmuah i nun ram ah thlarau lam ah Bawipa hun ṭhangharh i nangmah ah lungawinak hnangamnak an theihnak dingah farah te kan si khalah Bawipa nangmah thawn i um cu a nuami Bawipa hnangamnak kan nei. Kan ti theimi pakhat hmanh um lo lai ah Bawipa nang in aw ei le in te khal in pek ti i hnangam na hnen i lungawi hnangam theitu cun hi nunnak an nei tikah an nun lungawi an hna a ngam. Curuangah Bawipa tuisun ah hi thukham pahra thu in Bawipa na mi le na fa zohtu si zohtu mi hmuahhmuah hrangah aw Bawipa kan nun ah a tak in nunpitu kekarpitu kan si theinak dingah Bawipa na hnenah thla kan cam. Nang cu Bawipa in duhdawt biktu na si, na duhdawtnak kan nun i kan thei fiang theinak dingah Bawipa kan Pathian nang cu na thinlung zate, na nunnak zate, na thazaang zaten Bawipa cu na duhdawt ding na timi na ṭongkam cu tuisun tuicaan ah hi na thuthang ṭha phuannak ah a hmutu a zohtu hmuahhmuah nun ram ah a tak i an nunpi theinak dingah Bawipa tuicaan ah na hnen ah kan lo dil. Bawipa hi kan lo dilmi au aw pawl nang in in theihsak aw la aw thluachuahnak in hun peksak dingah na hnen ah kan lo dil. Ziangkim neitu Pathian Bawipa nang cun Bawipa na Pathian na rinsan na ṭihzah ding in ti i cucu na ṭihzah na upat thiamtu kan si theinak dingah Thlarau Thianghlim nang in in run thuam in lungawi hnangamnak in coter tlang dingah na kut ah hi kan tikcu le caan a thawk in a lai a cem tiang nang i in umpi i hi tuisun ah nikhua ṭha te kan lo dilmi khal a tak in in run pek i na hnenah lungawi thu kan sim. Bawipa, hi tikcu le caan ziangkim kan hmanmi hmuahhmuah Bawipa, hi leilung tlarnak men silan nangmah hming thangṭhat na hming sunloih a si theinak dingah nang i in run cohlan sak dingah na kut ah lo hlan in tikcu le caan hmuahhmuah na kut ah hlan in rundamtu Jesuh min in thla kan cam a si Pa kan Pathian. Amen. Hallelujah. Kan lungawi tuk ee na thlacamnak hi a lakka si lai lo kan ram hrangah Pathian nih thluachuahnak pek hrimhrim lai. Bawipa nun saunak an pe seh. Hallelujah. Amen. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nizan ah khan ruahpi sur tuk le chun le tlak ruahpi sur i take cu ṭaṭa lei le bang ah hin cun inn zong hi a phum dih le midang le bang hika kan inn pawng hna an rak i ṭhial lai mi zong hi sihmanhsehlaw kan Pathian hi a nungmi Pathian bak hi a si ruangah hin thla kan cam i tuchun ni ah nikhua hi a ṭha. Nizan khan ruahpi sur ti lo ni le khua caan vialte a control tu a neitu a sertu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cucun lunglawmhnak chim ka duhmi cu hi video a ka zoihtu siapa cung le a chungkhar cung zongah Pathian nih thluachuahnak pe seh law cun thla a ka campiaktu ka nu cung zongah Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Atu hi Bawipa nih hin kei hi lam a ka hruai dan hi aa dang ve i khawngsin ka ṭat dingmi cu Pathian nih biathli Pathian biathli theih na duh maw? Pathian biathli na thei cang maw? Pathian nih biathli ruah an duh timi kha ka tlangpi tar in khan chim ka duh i Johan a ngan 16 a hme Johan a ngan 16 kha ka van rel lai. Keimah kha nan sin i ka rak um ko caah khan hi bia hi a hramthawk ah khan ka rak in chimh hna lo. Sihmanhsehlaw atu cu a ka thlahtu sinah khan ka kal cang lai. Asinain aho zong nih khuazei ah dah na kal lai tiah nan ka hal lo. Cun atu cu kan chimh hna caah nan ngaih a chia, sihmanhsehlaw biatak kan chimh hna. Ka kal hi nan caah a ṭha deuh. Zeicahtiah keimah ka kal lo ahcun bawmtu kha nan sinah a ra kho lai lo. Ka kal ahcun amah cu nan sinah ka ratter lai. A rat tikah vawlei cung mi kha sualnak an ruahning le zeidah a ding ti an ruahning le Pathian nih bia a kan ceih te lai ti an ruahning i an palhnak kha fiang tein a hngalhter hna lai. Thiang Thlarau nih lam a kan hruainak hi a mak tuk a mi le fa hi lam a kan hruai dan hi Johan a ngan 14 a hme paruk ah khan Jesuh nih cun lam le biatak le nunnak cu keimah ka si keimah sinin ti dah lo cun ahohmanh pa sin an phan kho lai lo a ti. Kan relmi cungah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh. Siavan ram uk Crusade party zung Thantlang ah khin Crusade party zung ah khin Crusade a tuah le mah cucun kan Bawipa kan Pathian hi ka Bawipa le ka khamhtu ah ka cohlan i cu lio cun tanghra ka cawn lio si. Le tanghra zong kha kum thong hnih kum 1997 ah khan ka awng. Pathian sinah thla ka cam tikah cun Pathian nih awngminnak zong a ka pek taktak. Cucaah cun David awngminnak petu kan Pathian nih awngminnak petu zong a si. Tanghra caminpuai kan phit lio caah a har tuk. Sihmanhsehlaw Pathian sinah zumhnak in Bawipa na rian ka ṭuan lai, nangmah nih rak ka uanter tiah thla ka cam tik cun ka ciahmi tete kha a chuak i e bak in ka rak awng. Bawipa kaa lawm tuk. Cucun Bible sianginn kai kaa thawh. Kum thong 1997 in Bible sianginn kai kaa thawh i Rengkun ah ka rak ra. Ka rak kai i ralkap tlak in kan tla. Bawipa ṭha. Zeiruangah mission rian ṭuan kan duh tikah Bible sianginn kai ta a hau. Bible ca kha fiang tein theih ta lo ahcun mission rian kan ṭuan kho lai lo. Cucaah cun Pathian nih a tlaumi cu a kawl lengmang i nihin ni tiang a kawl lengmang i Bawi Jesuh Khrih hi missionary pakhatnak si kan Pathian nih a rak thlahmi. Cu tikah Jesuh nih bia a kan kamhmi cu va kal u law miphun vialte a ka zultu ah va ser hna u ti tikah ka hong kai i Kum sarih ka hong kai Pathian lam hruainak thawngin atu nai Johan a ngan 14 a hme paruk chung kan hmuh bantukin Pathian nih a lam in a kan hruai tikah a sunparnak ca ding a lam in a kan hruai tikah cun Bible sianginn kum sarih ka rak kai i Pathian a ṭha i Gospel for Asia Bible College ah khan kum thong hnih le kum nga ah M.Div puai kha ka lak. Mah cucun kannih cu a langkai in si loin ni chiar te hi Bible sianginn ah ralkap tlak in kan tla le kan um ci. Cuti bak cun kala pe ei in mission rian ṭuan ruah ah khan Bible ca kan rak cawng. Mah cucun Pathian a ṭha i Bible sianginn ka kai bu hin weisa tete tuzing zong i kan phawtmi hi weisa ah hin Bible caang 20 le caang hnih um lu bawa tet-ṭan an ti le hi weisa hi Bible sianginn ka kai bu zong hin rinni chiar te ah hin ka phaw peng. Zarhpini zong ah hin ka phaw ka kalnak paoh hin kaa ken le khati khan zum lo tu sinah khan weisa phawt zong in khan Bible sianginn ka kai bu hin rian hi ka ṭuan pah. Cuticun Bawipa a ṭha i kum thong hnih le kum kua ah khan Reaching the World Bible College ah khan dimin buaih kha ka van lak ṭhan, ka van peh i mah cu khawh cun Kawlram pumpuluk hi Bawipa nih weisa na phawt lai tiah khan a ka fial tikah cun kannih cu weisa hi tlap khat hnih phawt hi si lo lei rian ṭuan bak in kan ṭuan. Voikhat weisa phawt kan kal ah hin burit tun in tun hra tun 12 hi kan i ken. Weisa hi a tlap in hin ting khat ting hnih thong sawm sarih ti bantuk hi kan ken le kan phuai hi minung panga hna hi kan si tawn. Kha bantuk khan thlan chuak in Kawlmi hna sin siasal biami hna sinah weisa hi kan phaw i cuticun kan kal i Kawlram pumpuluk hi atu hi weisa ka phawt dih cang le atu ka kal lonak cu Zakhan le Kachin lawng hi a tang le cu zong cu tu kum chungah hin Zakhan le Kachin hi weisa phawt ding in timhtuahnak ka nei ṭhan i ramdang zong ka chuak kho lo. Zei ruang ti cun Kawlram pumpuluk hmanh thawngṭha ka chim dih hlan i ramdang i thawngṭha chim kha cu a si kho lo ka ti. Keimah hrimhrim te nih khan Kawlram pumpuluk thawngṭha chim ding hi kai pumpe i hmurka in kan chim si ahcun kan i manh lo, kan i manh lo an kan ti. Sihmanhsehlaw ca tein kan pek hna ahcun kan i manh lo an ti zongah an zal te khan an i san i inn ah an ṭin tikah cun an i kholh ṭawl i an rel i mah weisa relnak thawng te hin phungki zong si hna seh, mi tampi nih Jesuh Khrih cu Bawi le Khamhtu ah an cohlan cang ti kha tette kan khan khawhmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cuticun weisa phawt cun Pathian rian cu ka ṭuan i chim le relnak zong in home cell zong in siseh ka ṭuan pah i ka ti khawh tawk in cun Pathian rian bak ah khan kaa phum cang. Kum thong hnih le kum kua khan cun ka van i phum i thongkhat kum thong hnih le kum 11 na thong set ṭih kum thong hnih le kum 11 ah khan Pathian nih bia a van ka ruahmi cu ni 40 thla na cam hau a ka ti. Ah Bawipa ma cu cu zeitin thla si lai kan ti le mun nu siamah Sinti a nu he hin amah cu upa ngai cang, kum 60 hrawng si cang le amah he hin kan inn ah ni 40 chung thla kan cam. Kan ram hrang ah khan thla kan cam, sifak hrang zong ah thla kan cam mu. Kan ram a lu le taw vialte Bawipa nih revival ṭhanghphawknak a tlunternak hnga, Kawlmi nih Pathian an zumh khawhnak hnga hi thla ni 40 chung kan cam. Cu ni 40 kan cam i ni ni hlei ni hlei nga kan cam lio ah Pathian nih nan thlacam hi thleng u a kan ti. Ah thlacam bak hi a kan thlenter. Zeitin thla a kan thlen aw kha ka theih ko. Nan thlacamnak hi nan thlen a hau ti. Bawipa ma cu zeitin thla kan thlen la ka ti le amah Pathian thumkomh Pathian Pa Fa Thiang Thlarau kha thluachuah nan pek la ti. Mah cu khawh cun vancungmi mithiang mi vialte khi thluachuah nan pek la ti. Mah cu khawh cun vancung i atu zumtu vialte hrang i inn khaan a kan tuahpiakmi khaan kha thluachuah nan pek la ti. Tikhan thluachuah kha a kan pek tar i thluachuah lawng te kha nan pek lai i a neh hnuah nanmah nan pum zong hi thluachuah nan pek lai ti khan a kan fial. Kha tikah khan ene kan ti le ni 40 thlacam cu kan thok le ni 14 van si bak khan Pathian kha thluachuah kan pek, kan thlacam kha kan thlen cang. Pathian kha thluachuah kan pek, cun van mithiang vialte hna thluachuah kan pek. Cucun a tetcitu upa minung 24 kha thluachuah kan pek. Cucun nunnak cauk timi a tessa sawng sayin cauk kha thluachuah kan pek. Cucun Jesuh Khrih nih a kan caah a remh cuahmahmi umnak khaan kha Jesuh Khrih nih a remhmi mu umnak khaan kha thluachuah kan pek. Cucun vancung i a ummi thilri vialte kha thluachuah kan pek dih. Mah cu khawh cun zeithla a ra ti si ahcun hi vawlei ah a rami arfi le thlapa nika hi thluachuah nan pek lai a kan ti. Arfi le thlapa le nika thli thli i a zuangmi va hna hi thluachuah kan pek. Ah Bawipa Aw Bawipa na sermi vialte hi Jesuh min thluachuah kan pek kan hei ti kha kha thathut mi thathu pa mi thathu nu hngerhte sinah va kal u ti. Aw thathut hi Pathian nih a duh lo cucaah cun an min tein nan chim la le thluachuah nan pek la ti. Aw nika zong Jesuh min thluachuah kan pek, thlapa zong thluachuah kan pek, arfi vialte zong thluachuah kan pek le cuticun van i ummi thil vialte hi thluachuah kan pek dih. Cu hmanh ah hin nazi pakhat hrawng kan rau cang. Mah cu khawh cun zei thla van ra ṭhan? Vawlei tang i ummi zinan, mu vawlei chung khur chuak sui le ngun, mu vawlei tang vialte hi thluachuah kan pek ṭhan. Rili i ummi nga vialte, tlang i ummi saram vialte, Pathian nih a sermi vialte kha thluachuah a kan pekter i cucun thluachuah kan pek dih cang. Mah cu khawh cun zei thla ra ṭhan? Nan ram hi thluachuah pe u ti si ṭhan hoi. Kan ram cu thluachuah kan pek ṭhan hoi. Khuate vialte, khuapi vialte, mu tlang vialte, fing le tlang vialte, rili vialte thluachuah kan pek ṭhan hoi. Mah cu khawh cun minung hi thluachuah pe hna u ti. Minung zongah minung ti kha a ngah hoi lo. Minung hi a phunphun kan um. Sifak, mirum, mino, tar, tlangval, nungak, hruaitu upa, mifim, doctor, sibawi tin miphun zakip kan um tikah hi minung vialte zong hi thluachuah a kan pekter ṭhan. Ah, mah cu khawh cun zei thla ra ṭhan? Nan pum hi thluachuah pe u ti. Nan pum hi zeitin thluachuah nan pek lai? Nan samfa, mu u-hnauh, nan thluak, nan mit, nan mitmu, nan thisen, nan, nan thin le nan lung, nan cuap, nan pawpi, nan vun, nan tin, mu nan pum ṭengnge vialte hi thluachuah nan pek lai ti le thluachuah kan pek. Thlacam kha a kan thlenter. Khati khan kan um le kan van cam le ni 25 kan van cam bak ah khin ka mang ah Bawi Jesuh a hong lang. Zeitin thlah a hong lang ti cun hi nichuah lei zong hin a lang lo le hi sir lei sir lei zong hin a lang lo le hi nitlak lei bak van bak hin a hong lang ko. A hong lang le ma cu a hong lang ahcun Bawi Jesuh Khrih cu a van mithiang mi hna he an hong lang le a hong ka a van ka zoh ko. Mah cu lio ah cun Bawi Jesuh cu ka hei zoh ve. Mah cu cun kei cu zeitin thla ka um ti si cun rili nganpi kha um le mah cu cun mi vialte hi lawng hmete hi kan i cit dih. Mah cu lawng cu a hmauh ahcun a thi ding hi kan si. Mah cu lio cun kei cu ka lawng hi Jesuh thisen in ka tuam peng. Mah cu lio ah cun Jesuh Khrih nih a van ka zoh tikah cun ka hna he ngam tuk le ee Jesuh Khrih nih khin a ka zoh khi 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 Jesuh Khrih cu nichuah lei hi a zoh cu mu. Jesuh Khrih nih khan a van ka zoh cang khi. Kei cu ka lawng a rawk ti lai lo ka ti. Kha tikah mi nih khoi Jesuh cu hmuh kan duh an ti le khi ka ti ka sawhpiak hna le hohmanh nih an hmu kho lo. Khoi hme an ti le ka sawh zong an hmu kho lo. Le Bawi Jesuh Khrih cu hika lei nitlak lei hin voikhat a hong lang le voikhat khika lei a sir khan a van i ṭhial le voi hnih in a hong lang le a van ka zoh le ding tein a mit falai tein a van ka zoh le kan dawt tuk ti bak khi si ko a khi a van kan zoh dan khi mu tlau hi a kan siang lo a kan dawt tukmi a fale ka dawt tukmi ka fanu na si timi dawtnak le zaangfahnak a khatmi mit khin a van kan zoh a van ka zoh le kha ti khan ka hna ngam tuk le zeitik hmanh ah ka lawng hi a hmauh ti la lo hallelujah ka ti le ka nuam tuk cu lio ah cun ka van i ṭhang ko ka van i ṭhang le nazi ka zoh le zanṭim nazi pahnih le cheu si Ka khup kai bil le thla ka cam. Maw Pathian nangmah he chikkhat te zan mang i i ton hmanh ah hi tluk i ka hna ngam hi maw Pathian hi hnangamnak hi vawlei he tahchunh awk ṭha lo. Ka hna hi khuaruahhar khin a ngam zeihmanh ṭih awk khi ka nei lo. Aw Bawipa nangmah he zungzal um tik hin zeitluk in thla a nuamh lai aw ka ti le ka khup kai bil le thla ka cam. Le mah tucun Bawipa cu ni chiar te kha kan thlacam a kan thlenter ning khan kan thlacam cu kan thlen i ka zan bang zongah amah Bawi Jesuh Khrih kha a hong lang i CBC Church Rengkun zongah tette ka khang minung tampi sinah cucun ka hawinu ka thlacam hawinu sin zongah tette ka khan mi vialte sinah tette ka khan Bawi Jesuh nan hmuh duh ve maw thinlung a thiangmi nih cun Bawi Jesuh kha nan hmu lai Matthai ngan panga ti cucaah cun nihin ni caan ah thla kan cam tikah hin Bawi Jesuh Khrih zong ai phuang i Kan duhmi zong a phi kan ngah i kan ram hrang zongah damnak a rak si i hi ni 40 thla cam dingin a kan hruaitu Thiang Thlarau nih hin a lakka rak siter lo ruang caah Bawi Jesuh Khrih zong kha ka hmuh ka ton i ka mang ah kaa lawm tuk i kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cuticun ni 40 cu thla kan hong cam a dih bak khan Pathian nih bia a ka ruah ṭhanmi cu a aw khi a ka theihter lengmang ko cu bia a ka ruahmi cu inntung rel in thla na cam la a kan ti ṭhan. Ha zing pasarih in zan pasarih tiang ṭe-ing ṭet ṭe-ing sin inntung rel bak in thla nan cam la nazi zong a kan khanh hman piak zing pasarih in zan pasarih tiang ti mah kha kha kum thong hnih le kum 11 chung bia kha si le Bible sianginn la ralkap tlak in ka tla le mi inn len ti zong ah kei cu mi ka theih mi an tlawm tuk mi zong ka thei hna lo Bible sianginn bak i khati ralkap tlak i tlami kan si tikah khan cu i inntung rel i ni 40 chung bak mi hrang i thlacam ding cu ka ruah hin leisa zong ka thei lo. Kha tikah khan Pathian a rak ṭhat ning cu mah kha hlan deuh a liamcia thlaruk ah khan Hre Lian Kio Thau kanmah khuami ka pa si i amah kha sine sine si amah inn ah khan kan rak leng bal. Kan rak leng bal i chungkhat zong kan si tikah mah cu lio ah cun Laimi vialte leisa kha amah nih khan a rak ṭialmi kha um le mah cu ukkhat te a rak tangmi cu kan ṭhen a rak ka ti cu aw. Kei nih cun hi bang hi zei ah hme kai tuah la ka ti le inn ka lawi le ka chiahnak hmanh kai thei lo. Khati khan ka hei hlonh tlak ko cu aw le Pathian nih khan a tumtahnak kha rak um. Aw inn tung rel in thla na cam te la timi kha Pathian program kha rak si kei nih ka rak thei lo kha kha. Cucaah cun Laimi vialte mu leisa zong kha a rak ka kut i a rak phanhternak kha si. Pu Hre Lian Kio hmang in khan. Cu tikah cun ka van ruah ṭhanmi cu aw Bawipa nih hei leisa cauk a ka pek ko kha ka ti le ka kawl ṭhan i ka van kawl ka van kawl le chun na tlak ka kawl le mah cu Laimi kan address ṭialnak cauk te cu ka van hmuh le Hallelujah kan ti le Bawipa rian fialmi cu kan thok hau ka ti le ni a linh saling si ni kha lin tuk nain ka hawile zong nih kei zong thlacam ka ra ve lai kei zong ka ra ve lai kei zong ka ra ve lai an ti le 12 kan si chel pasarih kan si chel panga kan si chel panga hi cu punghman kan si peng kha ti khan chiti kan i ken khuachia kan ṭhawl Jesuh min in mizaw thla kan camh hna i thlacam cu ni 40 le zan 40 cu a kan vahter i cuticun ni 30 kan cam le kan huam ti bak lo mino kan si ve tikah khan a bawipa hitin cun kan celh ti lo ni le lin tuk ka bek chung i ti kai sanhmi hmanh hi a lin tuk hi ka celh ti lo kan kan tak zong hi a nak ti meihol bantukin le prophet nu nih a timi cu ka nau le hna bawipa rian bawipa rian pekmi cu a dongh tiang in pei nan ṭuan ding si cu a kan ti tikah a Pathian cu kan ṭih ve caah khan a dongh tiang in thlacam ahcun kan i thawh ṭhan i thlacam tik zongah khan cam sawh cam khi si lo Pathian nih bia a ka pek ṭhan zeitin thla bia a ka pek ṭhan hoi ti si ahcun atu chan ah hin bu zong tampi kan um hna tikah nang bu kei bu kan ti bu ṭanh in a ummi tampi zong tuchun ni caan hin kan um hna le A cheu cu thlacam an rat ahhin turawng sa hna khin an rel hna. Cun thlacam an rat zong ahhin zei kan ti lai kan bu nan si lo hei ti bantuk. Cun mitcaw zong siseh hnachet kebei zong siseh sifak te zong thlacam an rat zong ah khin ai ai rak kan campiak hlah kan i manh lo kan bu zong nan si lo an ti le an donh tawn hna. Kha khan thlarau biathup ummi cu Pathian nih khan hihi na chim lai a ka ti bia zong a ka pek le zei thla si ti cun Paul kha Damaska hau ka pawngah Thiang Thlarau ceunak nih a tongh tikah a mit a caw i nithum le zan thum chung rawl ei lo bakin thla a cam. I nithum le zan thum chung thla a cam nain Paul kha a mit khua a hmu hlei lo. Le Anani timi kha Pathian minung a si. Thla a cam tukmi zingzan in Pathian duhnak a kawlmi Anani kha Pathian nih bia a va chawnh cang. Anani va kal law Paul kha thla va campiak a ti cu. Le Anani cu Paul cu ziah Khrihfa nih a kan hremtu si ka kal ngam lo Bawipa a ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih Paul cu nanmah Khrihfa mu an hremtu hna a si ti lai lo. Ka rian ṭuantu ṭha ka sal ṭha pei a si cang lai cu. Cucaah cun va kal thla va camh a ti le Anani nih khan a si ko a ti le Paul cu thla a va camh. A lu cungah a kut chuan le thla a van camh bakin Thiang Thlarau ṭhawnnak kha a cungah a rak tlang a rak tlung i a mit kha nga phok pahir bantuk ah a kok i khua hmu colh ti kan hmuh. Kha khan Thiang Thlarau biathup ummi cu zei thla si? Paul nih thla kai cam kho ve ko keimah tein nangmah thlacam ka hau lo Anani rak ti rak dawn sehlaw Paul kha nihin ni tiang ah hin a mit khua hmu hnga lo. Sihmanhsehlaw Paul nih cun ah Thiang Thlarau rianṭuannak pei si cu ti le Anani thla a cammi kha ai wan khan a amen i cu tikah cun a mit zong khua hmu ti kha kan hmuh. Tuchun ni caan ah hin thla nangmah tein na cam i kum thum na cam a phi na ngahmi lomi nangmah tein na cam i kum hra na cam i a phi na ngah khawh lomi hna kha dawh. Pathian nih cun Anani bantuk in khan nangmah thlacam kha Paul bantuk in a phi pek an duh tikah nuhmei nu zong a van thlah ko lai. Mu mitcaw kebei zong thlah ko lai. Cucun bu dangpi zong a van thlah ko hna lai. Kha tikah khan na rak donh sual a si ahcun na thluachuah kha pit si ko. Mah kha kha a ka autar i kan Baptist ram chung zongah siseh mu ṭake ve bu kip inn kip ah khan ka lut i cucu ka va chimh hna ka va hrilhfiah hna le hi hnu cu nan inn i thlacam an rat tikah dawn hna hlah u ka ti hna le cuticun khakha a ka autar i mizaw tampi nih damnak an hmuh cancer zawtnak a zawmi zong an dam kha thla kan cam ni 40 program ah khan thiang thlarau ai phuang tuk le cancer zawtnak zong an dam ruhkiak zong an dam mizaw tampi nih damnak an hmu kan Pathian thangṭhat si ko seh mah cu ni 40 cun thiang thlarau program cu ai peh ṭhan le Kan inn ah ni 40 thla kan cam khawh in inntung rel thlacam ni 40 a kan vahter. Mah cu khawh cun a thlarau program hi a dih cang rua ti na lak ahcun zei thla ra ṭhan ti cun kaya ram ah khin va kal u law Weisa hi tlak thong 70 va phaw u a ti a ṭih cia bak in a ka chimh ṭhan. Ah Bawipa cu ti si ahcun kan kal ko ne la ka ti le fur a hong tla cang. Kum thong hnih le kum 11 fur a hong tla cang. Ah Bawipa kan kal ahcun ruah sur ahcun hi Weisa hi an cin dih lai. Cucaah cun Bawipa nangmah nih nikhua ṭhatter kan ti thla kan cam le minung panga keimah le saya Sunai, sayamah Mamu, saya Caw U, sayamah AA keimah tin minung panga kha kaya ram ah kan kal. Ka sawm hna lo, anmah bak kha ka inn ah an ra le kai set kat ve a ti i Bawipa thlahmi khan si. Le kaya ram ah cun Weisa phawt ah cun kan kal i lampi thluang thluan hi ruah sur lo. Mi anmah zong nih an timi cu cu hlan kha ruah a sur tuk le atu hi ruah a sur lonak hi ni hnih bak si an ti. Kan caam chung zong a sur lo. Khati khan Bawipa hi ai phuang tuk le mah cucun Bawipa hi a ṭha tuk le cuticun kaya ram ah Weisa cu tlak thong 70 kan va phaw. Mah cucun kan hong tlung ṭhan le Bawipa program cu ai tlai ṭhan nolh. Zeitin thla ai tlaih ti si cun ka fanu ka ratnak caan hi a nai tuk cang. Vawlei mi vialte hi i chir dih hna sehlaw keimah sin ra dih cang hna seh ti ka duh. Cucaah cun a bik in Kawlram mi minung hi Bible ca bak in tlun ka duh cang hna i Bible le keimah hi pakhat kan si. Ka thaw ka chuah hnawhmi ka bia si. Mu hi ka bia bak in ba Kawlram mi hi tlun ka duh cang hna le inn khat ah uk khat in va phaw tiah khan biathli kha van ka ruah ṭhan. Ah, Bawipa mah cucu zeitin thla si la? Midang deuh khi va fial ko hna. Kei cu Bible caphawtnak ah motorka zong neimi ka si lo, setbing zong neimi ka si lo. Zeihmanh ka neihmi um lo, Bawipa. Bible zong hi cawk a hau ding si. Keimah hi cu rak ka fial duh hlah. Mirum deuh hna le taṭhe deuh hna le fongdar deuh hna le midang deuh tu hi Bawipa va fial ko hna tiah khan ka el. Sihmanhsehlaw Bawipa nih rian kan pekmi hi pakhat hnu pakhat na lim caah hin nangmah hi kan fialmi si. Cucaah cun ka bia hi na phawt lai a ka ti le tangka le zeihmanh ka nei lo sihmanhsehlaw khupbil in thla ka cam i Bawipa kha aa phuang le ai phuan ning bantuk khan Bible zong cu ka cawk le ukkhat ah hin 200 in kan cawkmi um, ukkhat ah 500 in kan cawkmi um, ukkhat ah 5000 in kan cawkmi um le khati khan Bible cu ka phaw le keng phurhnak te khan kan phaw le a caan caan ah kan hawi le siamung hna nih a set bing in a kan bawmh. Khati khan kan phaw le a caan caan ah cun motor khat in hin kan ṭin le taxi hi chun nitlak kan hlat le thong 50 thong 30 hna hi an kan lak le cuticun Bible cu kan phaw le inn khat ah uk khat in kan va chanh hna le Kawlmi kha uk thong ruk kha kum 2011 ah khan Pathian thawng in inn khat ah uk khat in Bible uk thong ruk kha ka phawt khawh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cuticun kum 2012 kha kan hong chuak i kum 2012 ah Bible uk thong ruk cu ka chanh hna. Le Bible ah hin phawt sawh lawng na phaw hna la lo, na phone nambat na ṭial la. Le biahal an in duh zongah na leh hna lai a ka ti le phone nambat khat ka ṭial dih. Le a cheu nih cun phone hi an ka set tuk le atu hi Mathai kan rel, atu hi Johan kan rel an ti. Khati khan fung hi a ra peng le sayamah pakhat nu hna cu hi Bible relnak bak in tipil zong ing le atu hi Khrihfa a lut i cuticun cawng sayamah si i a reng zong a kai i atu hi Kalaymyo ah Pathian rian a ṭuan, Kalaymyo ah cawng sayamah rian a ṭuan le cuticun Pathian nih hin Bible hmang in mi nunnak zong hi a thlen cang. Bible kan phawt lio zongah innchungkhur khar ah pa cem nih kan duh lo, kan nih cu biaknak dang kan si a ti. Nu le a fale nih khan kan nih cu kan duh an ti. A cheu nih cun hi Bible ngahnak ding hi thla thlaruk ka cam cang an ti. Khati khan Bible kan phawt cun a dotu zong an um. Cun a bik in Zoom tu cia hmanh hin an kan do. Ziam he Zoom lo tu hna cu Bible na phawt na hrut maw na molh maw? Zoom lo tu hna cu an hlonh ko la cu te an ka ti. Zumtu cia ca pei si cu an ka ti sihmanhsehlaw kei cu Bawipa nih a ka fialmi si ka ti le khatite khan zumtu zong nih a cheu a thei lomi nih cun an kan zomhtaih ko sihmanhsehlaw Pathian thawngin Pathian nawl ngeih in ka ti le ka phawt i uk thong ruk kha kum 2012 ah khan ka phawt khawh. Le atu hi kum 2013 November thla ah khan a hong si i a karlak cu Waisa hi ka phaw peng. Phung hi bu kip ah hin ka chim le kum 2013 ah khan zan thum chung it loin ka um November thla. Ah, kai hngilh zong hin kai hngilh kho lo. Chun ah hin ka tha le a tlung tuk fawn. Ka fanu nih timi cu kai muai sami, kai zohkhenhmi ngakṭah nu te, Kawl nu te hi um le cuni Lai min zong ka sak Van Sui Cer kan ti le amah nih timi cu ka nu Pathian nih biaruah an duh le si ko ṭhan la hi a ka ti. Ah, a si ko lai hi te ka ti le ni thumnak zan ṭim nazi 2 bak ah khin Pathian nih bia van ka ruah ko. A van ka ruahmi cu zei thla si ti si cun ka fanu Esther cauk le bawlphen i lak ah ka ti. Catlap le bawlphen cu kaa lak le thlarau mit in Lairam hi zoh, thlarau mit in Kawlram hi zoh tuah. Ram a rawk tuk cang. Zaangfahnak caan, zaangfahnak caan an ti le mi vialte nih ka nawlbia pahra zong hi zei an rel ti lo. Zaangfahnak caan an ti le mifir nih an fir, lihchim nih an chim, lainawng nih lai an nawng. Nu le pa sualnak tuahmi nih nu le pa sualnak an tlu. Mu khati khan nu cungin pa an i duh, pa cungin nu an i duh khati khan thlarau mit in kan ram hi kan zoh tikah kan Khrihfa ram kan zoh tikah a thlu tuk a rawk tuk cangmi kha a ka hmuhter i cucaah cun Bawipa Pathian nih hi kan ram ka ram a thlu tuk cangmi remhnak ding caah hin nawlbia pahra hi na thar chuah lai tiah rian a van ka pek nolh ṭhanmi a si i Cu tikah Baibal sianginn kum kua ka kai chungah hin nawlbia pahra hi keimah hmanh nih hin zei zong ah hin ka rel lo. Zeicahti cun a cawn zong hi kan sayate zong nih an cawnpiak zong um ve lo. Cucun zaangfahnak caan ti nih hin kan nunnak hi a kan hip tuk le nawlbia pahra hi cu zeihmanh ah hin kan thinlung zong ah kan chia ve hrimhrim lo a hmaan bak. Aw Bawipa cuti nawlbia pahra thar, thar chuah ding a si ahcun hrilhfiah zong hong ka pe ka ti le Pathian kha ka van hal i hrilhfiah a ka pekmi cu ka van chim cang lai i cucaah cun atu hi a zici tukmi si zumtu u le nau dawtmi u le nau hna Bawipa nih tlau dingin an siang hna lo Bawipa nih a sin rak kir dingin a kan duhmi si i cucaah cun nawlbia pahra kong hrilhfiah hi atu hi ka van chim cang lai i keimah cu bu kip ah ka kal i ka chim bu kip ah ka kal i ka chimh hna hrilhfiah ka pekmi ningin cun zing in mui tiang ka kal i ka ti khawh tawk ka chimh sihmanhsehlaw Pathian nih a timi cu vawlei cung pumpuluk hi muko bantukin atu hi ka zongah muko te ṭazaih hi nizan ah ka rak hmu le Pathian ṭha tuk muko bantukin vawlei cung pumpuluk hi na thanh dih lai a ka ti le rian a ka pek Noah lawng sak a fial bantukin Pathian nih hin rian a ka pek le ka timi cu nihin zong hi dai te um ka duh ko e hiti ti ṭepkhuai i tun le buai le bai zong hi ka huammi si lo dai te i ziar ei ziar i um ziar khi ka duhmi si ko sihmanhsehlaw Pathian nih hin rian a ka pek i ka liang cungah a van ka khinh ve tikah Kawlram pumpuluk in vawleicung pumpuluk in Lairam pumpuluk in thanh dih ding timi Noah lawng sak rian a fial bantukin hi nawlbia pahra thar chuah rian hi a van ka fial tikah cun aw nihin ni ah hin nawl ngeih lo cu zawn ah bang nga pipa chungah the ka tlak ne la ti kha ka ṭih ve le nihin ni ah Bawipa nawl ngeih kha kai thim ve ruangah nihin ni caan ṭha hi Pathian nih a kan onh i nawl ngeih in Pathian thawngṭha hi ka van aupimi a si i nawlbia pahra hna hi a thiang tukmi si caah hin zei kan ti lai direct in a ka hrilhfiah direct in rian a ka pekmi si lo rian a ka fialmi kha pakhat hnu pakhat pakhat hnu pakhat in a ka limter ka ṭuan ve nawl ka ngaih i kha hnu ah Bible sianginn hna kum kua chung bak ralkap tlak i kan tlak i Bible sianginn hna kum kua chung kan kai Bible ca hna kan cawn hnu ah hi thil hi a ka pekmi si le direct in a ka pekmi le a ka hmuhtermi si lo timi kha fianter zong ka duh. Inn dot hnih a sami nih cun hlei kha step kha pakhat kai hnu ah pahnih ti khan kai seh a donghnak ah cung dot kai si bantukin kei zong hi Pathian nih step by step in pakhat hnu pakhat in lam a ka hruai i cucaah cun tu nawlbia pahra hi keimah nih ka duhmi zong si loin Pathian nih Noah lawng sak a fial bantukin phuang chuak dingin au dingin a ka fial caah atu hi Kawl atu hi Lai in kai tun phot a si i Cu khawh cun Kawl in kan tun lai. Lai in Lairam pumpuluk, American, Japan, Norway siseh, ramdang i ummi kan Laimi sin vialte zong ah khan thawng hi na thanh dih lai a ka ti. Cun kan Kawlram chung i Laimi vialte, Lairam i Laimi vialte zong thawng thanh ding si caah ka pum hi keimah ka pum i ka chim ahhin cun thanh cawk ding zong si lo. Keimah cu Kawlram i mission rianṭuanmi ka si caah ramdang zong ah ra in chimnak caan zong neimi ka si lo tikah a khuai in thawng hi thanh zozok sehlaw cu lo cu karlak ah cun ram hi a rawk tuk lai kan ti caah khan tu hi Lai holh in hlan cem ah hin kan i tunnak hi a si le hi bantukin kan Pathian cu a min thangṭhat si zungzal ko seh. Cucun atu nawlbia pahra kong hi hrilhfiah ka van chim hlan ah hin a ngaitu nu le pa u le nau vialte zong nan sinah lunglawmhnak chim ka duh. Hi nawlbia pahra hi ṭha tein thlacam bu tein rak ngai ti zong sawm kan duh. Cucun na thinlung innka ong law rak ngai ti zong sawm kan duh. Hi thil hi Pathian hrimhrim nih atu hi kan ram ah kan vawlei ah tharchuah duh ruangah hin Bawipa hrimhrim aa phuang cangmi a si caah unau nang zong nih na thlarau hna kha ong law na thlarau mit kha au law ṭha tein rak ngai law tiah Jesuh min in kan sawm. Cun nawlbia pahra aa nunpimi cungah Pathian nih thluachuah rel cawk lo zong an pek hna lai, a kan pek lai timi zong kha chim ka duh fawn. Le atu ah hin hi nawlbia pahra kong hi Bawipa nih zeitin thla hrilhfiah a ka pek ti si ahcun Salm a ngan pakhat a hme pahnih kha kan rel tikah cun an i lawmhnak cu Bawipa nawlbia khan a si i cu nawlbia cu chunzan in an ruat a ti. Khakha kan rel pengmi a si ko. Sihmanhsehlaw tuchun ni caan ah an i lawmhnak cu Bawipa nawlbia a ti le cu nawlbia a rak timi kha nawlbia pahra he rak si. Tuchun ni caan ah unau vawlei a hmun lomi chaw le va sui le ngun, reng, rumnak, lianhnak, fimnak ah hin kan i lawmh ding a si lo. Pathian mi le fa taktak a simi hna nih cun Pathian mi le fa taktak a simi hna kan i lawmhnak ding hi cu nawlbia pahra tu ah hin a si awk a si. Cucaah cun daw Salm a ngan pakhat a hme pahnih ah a van hrilhfiahmi cu an i lawmhnak cu Bawipa nawlbia khan a si i cu nawlbia cu chunzan an ruat a ti cu. Nihin ni caan ah chunzan in zeithla na ruahmi si? Hi nawlbia hi ruah chunzan in ruah ding hi Pathian nih a kan fialmi si. Khakha a van ka hrilhfiah. Kei zong ka van fiang. Cun Deuteronomy 28 a hme pakhat ah nihin ah kan pekmi hna nawlbia vialte cu ṭha tein nan tuah ahcun vawleicung miphun vialte hna cungpi ah khin Bawipa nan Pathian nih an chiah hna lai ti. Deuteronomy 28 a hme pakhat ah tuchun ni kan pekmi hna nawlbia a timi kha hi nawlbia pahra hen rak si. Pa ṭha. Hallelujah. Hallelujah. Sui lungun nak hmanh in a sunglawi deuhmi nawlbia. Pathian nawlbia. Thiang tukmi nawlbia. Dawtnak in a rami nawlbia, a kan huat ruangah a kan pekmi nawlbia si lo. A kan dawt ruangah a kan pekmi nawlbia. Zeitluk in thla Pathian hi kan dawt ding a si. Nawlbia pahra hi ka daw, ka uar chin lengmang. Nawlbia pahra hi ka nunnak ah hin a herh cemmi thil a rak si hi ka kai fiang chin lengmang. Nawlbia pahra lo cun kan si kho ti lo. Nawlbia pahra lo cun kan si kho ti lo. Nawlbia pahra hi tuchun ni caan ah kan herh tukmi thil. Kan nunnak ah kan nunnak tluk i a herhmi thil, thli tluk i a herhmi thil nawlbia pahra hi a si. Hallelujah, hallelujah. Cu hlan i nawlbia pahra zei i nan rak rel ve lomi, zei i kan rak rel lomi kha nihin ni thawk in sui le ngun nakin sunsak deuh cang hna usih. Cucaah cun hi nawlbia pahra hi tuchun ni caan ah ṭha te kan tuah a si, kan zulh a si ahcun vawleicung miphun vialte cungpi zongah khin hlorh kan si lai. Bawipa ṭha tuk. Khakha a ka hrilhfiah ṭhan. Cun Joshua ngan pakhat a hme pasarih ah ka sal Moses sin i ka pawi ka pekmi nawlbia vialte kha na zulh khawh nakhnga ding caah ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um a ti. A sal Moses sinah cun zeithla pek nawlbia pahra hi pei a pekmi si cu. Cucaah cun tuchun ni caan ah kan zulh khawh nakhnga ding caah ṭhawng ngai le ralṭha ngai kan um kha a hau. Cun Matthai a ngan panga a hme hlei sarih pakul kha kan rel ahcun Jesuh Khrih nih zeitin thla a chim ti cun nawlbia hrawh awkah a ra tiah ka ruat hlah u, nawlbia tlinter awkah pei ka rat cu a ti Jesuh Khrih nih. Ka nawlbia kha a zul i midang zong kha a cawnpiakmi cu vancung pennak ah mingan a si lai a ti. Jesuh bak nih a chimmi dawh a si aw unau. Tuchun ni caan ah ka nawlbia kha a zul i midang zong a cawnpiakmi cu vancung ah khin mingan a si lai ti. Unau, nihin vawlei caan ah hin tamara zong na si kho lo. Zeihmanh mingan zong na si lo zongah na ngaihchia hlah. Vancung i vawlei cung i mingan na si i vancung i hell mei hna na tlak ṭung ah khan ngaihchia tuk ding lehlam khi si. Vawlei ah cun sifak te na si zongah, vawlei ah cun mihrut te na si zongah, mi zeirel lomi te na si zongah Bawipa nawl te kha Bawipa nawlbia te na zulh i vancung i mingan na si tu kha lunglawmh awk deuh ding kha si. Hallelujah! Cucaah cun Jesuh bia bak si. Cucaah cun hika hin ka van rel rih lai. Zemangan pahnih a hme 26 chungah pum cu thlarau loin a thih bantukin mu zumhnak zong tuahsernak loin a thi ti. Kha zoh u. Kan zumh kan zumh kan ti ṭung i tuahsernak um lomi zumhnak cu a thimi tuahsernak si. Cun Filipi a ngan pali a hme 13 ah ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna ti. Jesuh Khrih thawngin nawlbia hi kan zulh khawh. Hallelujah. Cun Matthai a ngan panga hme 48 ah vancung khua i ummi nan Pa a tlin bantukin nannih zong nan tlin awk a si. Kan zumhnak cu kan tuahsernak nih a zulh awk a si. Kan zum kan ti ṭung i nawlbia pahra kan buar, kan fir lih kan chim ṭung ahcun zumhnak thi a rak si ko. Rengkun i kan inn pawng ah khan Kawl pawl nih mucu an phunh cu. An phunh le an cawnpiakmi ngakchia kum li minung cu zeithla an cawnpiak? An nawlbia khi an cawnpiak hna. Makhuya bu, nan fir lai lo, lih nan chim lai lo timi khi an cawnpiak hna le ka dir bak ko. Ka dir le ka ngaih le tikah, oh, Kawl nih hin nawlbia hi an rak naih ve hi ka ti. Le khua ka van ruahmi cu kannih Khrihfa kan si ko nain Sunday school zongah cawnpiak um lo. Mucu zongah cawnpiak um lo. Cucaah cun ngakchia tein kan hong ṭhang lian, kan hong ṭhang lian tikah nawlbia pahra kha kan buar dih cang hna. Cucaah cun Pu Siang Hu Thang, kanmah thau si ka pu si le Pu Siang Hu Thang nih a nun lio ah timi cu Bible sianginn kan rak kai lio si le a ruah tawn awk ka rak thei deuh lo le a rak timi cu a bia cu nihin ni tiang a nung bak ka ti. A rak chimmi cu zeitin thla chim ti cun tuchan Khrihfa hruaitu pastor pawl, tuchan Khrihfa hruaitu vialte hna hi zei hi dah an kan cawnpiak ning a si hnga phihlik tlangvel in an vel le kai fiang lo a ti. Hlan tham ahcun an kan cawnpiak ning hi piatta bak in an kan cawnpiak nan fir la lo. Pathian nih fir a duh lo, hell mei nan kal la an kan ti le fir hna hi kan rak ṭih tuk cu te. Lih nan chim la lo, Pathian nih lih chimmi cu a duh lo, hell mei nan kal la an kan ti le lih chim hna hi kan rak ṭih tuk. Atu chan ahcun zei kong khi dek kulpit tlang an au le an cawnpiak hna hnga? Zei kong khi dek American kong khi ma an chim, nainganzi kong ma an chim maw? Zei kong hi dek kulpit tlang hin an au le an chim hnga ka thei lo, kai fiang lo. Phihlik tlang vel in an vel le kai fiang lo a ti. Piat ta bak in kulpit tlang zong a dir i fir a ṭha lo, lihchim a ṭha lo ti zong hi i cawnpiak caan a cu cang. Kha ka Pu Siang Hu Thang nih a rak chimmi bia kha tuchun ni caan hin a nung bak. Cucaah cun unau, nawlbia lawnglawng zul law khamh na si hlei la lo. Cun zumhnak lawng i ṭanpi hoi law nawlbia kha kaltak hoi law khakha a thimi zumhnak si fawn tikah na khamhnak a sung kho fawn. Cucaah cun zei zumhnak timi cu tuahsernak he aa tuai tikah hin tuchun ni caan ah tuahsernak kha biapi bik ah kan ruah ding a si. Kan pawngkam Kawlmi hna hi a cinṭaya hi a uar tukmi an si i padi hi an saih. A cinṭaya bak in hin a kalmi an si tikah Khrihfa nun an kan zoh tikah khan Khrihfa pawl cu cezu raw cezu raw nan ti le sualnak nan tuah zongah cezu raw nan ti, zu nan din zongah cezu raw nan ti, nan fir zongah cezu raw, mi nan thah zongah cezu raw, zaangfahnak caan nan ti le a cinh nei lomi pawl nan si ti tiangin an kan hmuh tikah hin nihin ni caan ah Kawlmi nih an kan hmuhnak zongah hin Khrihfa hi an kan nek deuh ngai. Sihmanhsehlaw kanmah kan kan cinṭaya kan zulh dingmi kan tuah dingmi nawlbia pahra hi vawlei cung vialte lak a sang bik a ṭha bikmi mu Kawlmi hna nih an zulhmi nakin hmurka in chim khawh lomi tahchunh khawh lo i a ṭha deuhmi zulh ding zulhphung kha kanmah Khrihfa tu nih hin kan rak nei le kan rak zulh lo ruang tu ah hin Kawlmi tu hi nih hin zohchuk tu hi kan rak si hna hi nihin ni ah hin kan fian zong hi a hau cang. Cucaah cun zei in thla ka van tahchunh lai ti si ahcun na thaw lawng te hi chuah law na thaw lawng te chuah law sau a nguh lo na nunnak ah thli lawng te hi dawp law dawp lawng ten dawp hoi law na nunnak ah sau a nguh lo. Kan dawp kan chuah, kan dawp kan chuah. Cu bantukin Khrihfa kan nunnak zongah zaangfahnak caan timi Jeju rawkal ah le pingiat daw sepa nawlbia pahra hi aa tuaimi si, aa tlaimi si. Mu zaangfahnak caan le nawlbia pahra kha aa tlaimi si. Mu hrelh awk ṭhalomi si, kan zulh awk si. Nawlbia pahra hi Khrihfa kan nunnak ah aa tlaimi si. Atu kan taksa nunnak ah thawchuah le thawdawp aa tlaih bantukin Khrihfa kan nunnak ah kan tuah dingmi, kan zulh dingmi nawlbia pahra le kan zumhmi, kan biakmi kan Pathian hi kan biaknak he hin aa tlaimi phung le lam, zulhphung, zulh ding timi Khrihfa kan nunnak ah a hrampi a rak si timi kha kan i fian hna hau. Cucun nawlbia pahra kha van hrilhfiah ka duh rihmi cu a biapi tukmi thlarau biathup Baibal ca kum kua ka cawn hmanh i kaa fian lomi kha Thiang Thlarau nih a ka fianter le zeidah a si ti si ahcun. Kannih cu Khrihfa vialte simi nih cun Pa, Fa, Thiang Thlarau thumkomh Pathian a biami kan si. Pa, Fa, Thiang Thlarau thumkomh Pathian biami kan si le Pa nih hin vawlei a rak ser lio ah hin Fa zong a um, Thlarau zong um ti kha kan i fian hau. Cu bantukin Pa nih nawlbia pahra a ṭial lio ah hin a pawng ah hin Fa zong um le Thlarau zong a um ti kha kan i fian hau. Cucaah cun Pa, Fa, Thiang Thlarau thumkomh Pathian hi thumkomh ah pakhat si le pakhat le pakhat i ai ralchanmi aa domi an si lo. Thumkomh ah khan pakhat an si. Cucaah cun an rianṭuanmi belte cu aa dang kho. Cucaah cun kan zoh tikah Genesis chung kan zoh tikah cun Evi le Adam kha Pathian nih Eden dum ah nuam tein a umter hna lio ah nawlbia pakhat kha a rak pek hna. Hi thingthei hi nan ei lai lo, nan ei ahcun nan thi lai, zeidang vialte cu nan ei khawh ko tiah khan a rak pek hna kha a huat ruang hna si lo. Ka nawl hi an ngai maw ngai lo? Hi ka sermi hna minung nih hin an ka daw maw daw lo? Ka nawl hi an zul maw zul lo? Kei keimah nih hin ka dawt hna bantukin an ka daw maw daw lo ti hngalhnak ah khan nawlbia pakhat kha a rak pek hna i Satan nih cun zeitin thla aa tuah ti cun Pathian nawlbia pakhat hmanh kha a rak doh. Nawlbia pakhat kha a rak doh. Ee, ei u, ei u, nan thi lai lo, ei u, ei u. Pathian tluk pei nan fim la cu a rak ti hna. Kha tikah khan, aw, Satan cu Pathian ralchanhtu peng, kan ral Pathian mi le fa hna zong i kan ral. Satan cu Pathian dohtu, Pathian mi le fa hna dohtu peng. Mi vialte kan nunnak zong hrawk ding le thah ding le fir duh i rian a ṭuan pengmi chindeih bantukin aho thla ka seh la ti i a bawh pengmi Satan nih khan Pathian sermi minung hna kha hrawh a duh cang tikah Pathian pekmi nawlbia kha a rak doh cang. Nawlbia pakhat te kha a doh cu nan ei lai lo a timi kha daw Satan nih cun ai thawh riangmang le ei ko u, ei ko u a ti hna le minung zong nih cun an i zumh ve le an ei. Kha an van ei ve bakin Pathian cu lei le van hmanh rawk sehlaw a bia a rawk lo tu Pathian si caah hawi hlan ah a chimh cang hna nan ei ahcun nan thi lai a rak ti hna caah khan an ei ve bakin ni tu chun ni caan ah sizung ah minung zeizah thla an zaw zeitluk in thla sifah harsatnak le ngaihchiat lungretheihnak lungkuainak thih lonak tiangin a chuah nawlbia pakhat te buar ruang hmanh ah tuchun ni caan ah vawlei ah hin chiatsernak a tlung. Eden dum in dawi an si. Cucaah cun nihin ni caan ah nawlbia pakhat kha minung nih an rak zul kho lo. Satan Pathian nih duhthimnak a kan pek le Satan maw nai thim la Pathian annih nih cun Pathian nawlbia kha thim ti loin Satan aw kha an i thim tikah anmah duhthimnak free choice timi anmah Satan zong nih a ṭin a dam ah in a fial hna lo. Anmah duhthimnak ruangah kha nawlbia pahra nawlbia pakhat kha an buar i Satan tu kha an zumh caah nawl Pathian pekmi nawlbia pakhat kha an buar i Pathian nih a za cang seh ka mi le ka fa hna nih hin nawlbia pakhat hmanh an zul kho lo le za remruam cang seh nawlbia zong ka pe ti hna la lo a ti lo te zoh u ca Pathian nih nu Evi le Adam kha kar u vawlei khat u a ti tikah nihin ni caan ah ka bia bang a bia bang in Pathian cu rian ṭuantu si caah vawlei cung minung kan karh tuk cang kan karh taktak cang Pathian cu zeizong vialte thei ciatu Pathian si caah hmailei ah cun minung hi an karh tuk te lai i sual a karh lai fir a tam lai lainawnnak a khat lai lihchim a khat te lai ngakṭah nehsawh le zomhtaihnak le mi entainak le hnahchuahnak te hna nu le pa nawl ngeih lo te hna mu lainawn te hna lihchim te hna siasal biaknak te hna siseh hihi a karh te lai ti kha a theih caah khan nawlbia pakhat hmanh zul kho na lak lo ah minung hna hi nawlbia pahra a hung kan pek. Ruat u, sullam dawh a neih cu mi hi Pathian nih nawlbia pahra a kan pekmi hi a lakka si lo te. A kan dawt ruangah hei a kan pek cu ti hi kan i theih hau. Nawlbia cu dawtu Pathian sin in a rami si le dawtnak in a rami si ti kan i theih hau. A kan huat ruangah a kan pekmi si lo. Thi hna seh ti a kan duh ruang i a kan pekmi si lo. Nung hna seh, thluachuah hmu hna seh, mu ṭhangcho hna seh, ka nawl hi ngai hna seh, hong ka daw hna seh tinak ding caah nawlbia pahra hi a kan pekmi si. Khakha kan i fian hau. Cucaah cun tuchun ni caan ah zaangfahnak caan kan ti i hi tluk i kan Lairam zong thlarau mit i kan cuanh tikah nikum kum masat ma si Emmanuel Church hna i tangka tlau kha zeitluk ngaihchiat a si. Thawhlawm hmanh fir ngam cangmi minung Khrihfa Zeitluk ngaihchia le ningzak thla kan si cang. Ramdang ah kan kal le Lai a nawngmi Laimi Khrihfa le kan si ningzak tuk kan si. Atu Hakha zong ah siseh Lai nawnnak a khat cang. Zum lotu hna cu Lai an va nawn zong ah khin a vai ning deuh. Khrihfa kan si kan ti le firnak in a khat, Lai nawnnak in a khat. Zeitin thla kan ram hi a rawk tuk cang ning innchungkhur khar u le nau nu le pa hmanh i zumh a si ti lo. Tangka zong in siseh zei ruangah fir nih hin tilian bang in a kan tlun hnawh cang. Nawlbia pahra buar ruangah hin nihin ni caan ah Khrihfabu a rawk, ram a rawk, innchungkhur khar a rawk timi hi kan i fian hau. Cucaah cun Pathian nih a herh lo ah nawlbia pahra hi a kan pekmi a si lo i nawlbia pahra hi Bawipa nih a herh ruangah a kan pekmi a si. Cucaah cun na fanu na fapa kha zanlei nazi paruk hnu cun leng chuak hlah na timi nawlbia na pekmi khi na huat ruangah a si lo. Ka fanu, zanlei nazi paruk hnu leng na chuah ahcun zuri hna nai ton sual la, mi hna nih an in vuak sual lai. Leng ah chuak hlah a ṭha lo nan timi khi nan dawt ruang hna dawh a si cu. Nan fale nih nawlbia nan pekmi hna an ngaih tikah thluachuah an hmu, nu le pa lung aa lawm. Cu bantukin hin nihin ni caan ah Pathian nih nawlbia a kan pekmi hi kan zulh a si ahcun Pathian zong aa lawm i thluachuahnak a kan pek ding si. Cucaah nawlbia pahra hi Pathian nih Pa nih a rak ṭial lio ah khan fa zong um i thlarau zong um ti kha kan i fian hna hau. Khakha thlarau biathup si. Khakha thlarau biathup si. Kha khan thlarau biathup a um Pathian nih a ka theihtermi. Cucaah cun nawlbia pahra kha thar chuah dingin tuchun ni caan ah rian pek ka si i pakhatnak hi ka van hrilhfiah cang lai. Keimah hlei in Pathian dang zeihmanh nan bia lai lo. Exodus a ngan pakul a hme pakhat in 17 chungah khan kan hmuh. Keimah hlei in Pathian dang zeihmanh nan bia lai lo a ti. Zeizong vialte ser hlan i a ummi kan Pathian, zeizong vialte sertu Pathian lawng hi Pathian, kan nunnak neitu Pathian lawng Pathian, cawisangtu, ṭhumtu, kan nunnak kan thihnak ah nun tawhtlaitu Pathian. Hi Pathian nih hin zeitin thla a kan cawnpiak ti si ahcun keimah hlei in Pathian dang nan bia lai lo a ti. Keimah lawnglawng hi nan ka biak lai a ti. Keimah lawnglawng hi nan Pathian ka si lai tiah a kan cawnpiak. Hi Biakam Thar ah khan zeitin thla kan hmu ti si ahcun Johan a ngan pali a hme 24 ah khan Biakam Hlun kha Biakam Thar nih a van hrilhfiah. Khakha si ko Pathian bia cu. Hlonh awk um lo zia ning. Biakam Hlun nawlbia pahra hi Biakam Thar nih a van hrilhfiah dih kha unau na hmuh te lai zoh hmanh. Keimah hlei in Pathian dang zeihmanh nan bia lai lo a ti Pathian nih. Amah Pathian cu kan nunnak neitu, thluachuah a kan petu, kan zeizongza Pathian a si caah amah lawng hi kan biak ding hi a duhmi si. Tuchun ni caan ah kan i ralrin tuk a herhmi cu keimah hlei in Pathian dang zeihmanh nan bia lai lo a kan ti. Cucaah cun kan nu le pa simi zong nih fale vialte zong nih hi Pathian lawnglawng hi kan nun chung kan biak ding a si. Cucaah cun zumlotu hna khi va zoh hna law an biakmi hmanh ah khin zeitluk in thla an ṭan. Nichiar te hi pa nan ṭhu, nichiar te ung ti ban hla an ti. An biakmi an Pathian hrangah zeitluk in thla an ṭan. An siasal hnuainak ah sui le ngun an chuah. An biakmi an Pathian hrangah cun nunnak pek tiang zong in an ṭang le khati khan an biakmi hrangah hin an pe an ṭang kho ti kha kan hmuh. Kannih cu kan si lo. Kan biakmi hi a nungmi Pathian a si na hmanh in kan hlawt kho. Vulei kan chit khawh, kan chit ngam khawh. Ṭih a nun tuk. Cucaah cun lei le van sertu Pathian sinin na zamnak hmun in Pathian sinah rak kir cang dingin Pathian nih tuchun ni caan ah unau an sawm. Le tuchun ni caan ah zumtu hna hmanh nih an biakmi an Pathian hrangah zeitluk in thla an ṭan hna, zeitluk in thla an cawlcangh hna hi kan hmuh kan chim khawh dihmi si. An Pathian hrangah cun ting zakhat pek zong hi an ui lo. An Pathian hrangah cun an sui ngun vialte pek zong an ui lo. An Pathian biaknak ah cun tiin mu ting thong khat hlut zong an ui lo. Kannih kan biaknak ah cun thawhlawm caah tiin kan fale hna hmanh hi fang nga hei ti bantuk, 50 hei ti bantuk hna hmanh hi kan ui tuk. Cucaah cun tuchun ni caan ah kan biak dan zong hi i remh hau i kan biaknak zong hi biatak tein kan biakmi kan Pathian hi kan ṭihzah le kan biak hau timi zong kha theihfian a hau. Cucaah cun Exodus a ngan 23, 25 in 26 chungah Bawipa nan Pathian lawng kha nan biak lai i nan damlonak vialte kha kan lakpiak hna lai. Nan ram chungah ahohmanh nau rawn nan um lai lo i fa ngei loin a ummi zong nan um lai lo. Chan sau pipi kan nunter hna lai tiah kan Pathian nih a kan ti. Cucaah cun kan Pathian hi kan thinlung dihlak in kan biak a si ahcun na tuahmi ah na awng men lai. Cucun ti le rawl in thluachuah na hmu lai i na dam lonak hmanh kha cancer zawtnak maw na neih, AIDS maw na neih, si chu tuai chu maw na neih, tuai tu maw na neih, na dam lonak hmanh kha kan lak piak lai a ti. Exodus 23, 25, 26 chungah fiang tein kan hmuh. Chan sau pipi kan nunter hna lai a ti. Cucaah cun Johan a ngan 4 24 chungah Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si tiah a kan cawnpiak. Tuchun ni caan ah hi kan biaknak hi Pathian nih nawlbia pahra i a pakhatnak a kan hrilhfiahmi cu zei si ti cun keimah hlei in Pathian dang zeihmanh nan bia lai lo a ti. Cucaah cun tuchun ni caan ah kan umnak hmun le ram cio in kan Lairam chuahtak in Kawlram ah ramdang ah kan umnak hmun cio in hi Pathian lawnglawng hi kan nun chung kan biak ding le kan lungthin tak tein kan biak dingmi kha a si. Cucaah hi nawlbia pakhatnak kha Biakam thar in ka van hrilhfiah. Filipi a ngan pathum, a hme pathum ka van rel rih lai. Zeicahtiah kannih cu Pathian kha a thlarau lawng in kan biak i Khrih Jesuh chung i kan nunnak ah cun kan i lawm ti. Cucaah cun nihin ni caan ah Pathian hi kan lungthin dihlak tein kan biak tikah hin i pumh zong hi Pathian biak si a cheu cu cheu hra cheu khat kong ka theih dih cang an ti. A zei kong Lazaruh kong maw ka theih cang hell mei kong maw ka theih cang kan theih dih cang an ti le pumh zong a cheu cu an huam ti lo. Zarhpini zong ah hin rian an ṭuan. Zarhpini zong ah hin video an zoh men, an um men, an it men ko lai, an ei an ding men ko lai, khual an tlawng men ko lai. Zei ruangah? Pathian kan biak timi cu biakinn thiang ah pei kan kal i kan biak si cu. Khakha pei a biapi mi si cu. Biakinn kal zong huam lo. Khrihfa mu Christmas caan lawng i sa ei i chuah. Christmas caan lawng i nomhhneih i biakinn phanh ningzak tuk si. Cucaah cun kan Pathian hi zarhchiar tein a biakinn thiang chungah chuah i kan biak hau, kan biak tik zongah kan cheuhra cheukhat zong in kan biak hau, kan chul kan va zong in kan biak hau, thil thiang tete kan i hruknak zong in kan biak hau i kan Pathian hi biakinn lawngah biak zong a si lo i personal devotional kan ti i devotional life kan ti i mah te zong in zing zongah thlacam chun zongah thlacam rawl ulh thlacam nun zong nei Khrihfa si ti rawl zong voikhat hmanh ulh bal lo. Khrihfa na si ruangah khan khamh na si lai lo. Bawipa min thangṭhat si zungzal ko seh. A sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si seh law a dawtmi hna umnak vawlei ah hin daihnak remnak um ko seh. Kan Pathian hi a ṭha tuk rumro ko. Minung nih hin kan tonmi hi a ṭha lo, a chia, kan hrangah vanchiatnak ti te hna i kan ti tawnmi zong hi Bawipa program lawng te hi an rak si. Zei paoh hi Bawipa ah khan kan i hngatchan i Bawipa a lawmhzia kan chim thiam i amah Pathian lawnglawng hi kan i bochan ding hi a rak biapi mi si ko. Hi bantukin tu tuzan lei caan zong ah hin hi thawngṭha bia ngaitu pumpak cio nan cungah hin a thar in thluachuahnak tlung ko seh. Bible ca peh ding in rel ka duhmi cu Ṭahnak hla ngan pathum a hme 40 kha si lai. Kannih nih kan lam kha zoh ṭhan hna u sih law hneksak hna u sih law Bawipa sinah kir ṭhan u sih. Kannih nih kan kut lawng kha si loin kan lungtu kha vancung Pathian sinah hler u sih. Kannih nih kan lam kha zoh ṭhan hna u sih law hneksak hna u sih law Bawipa sinah kir ṭhan hna u sih tiah ṭahnak hla ngan pathum a hme 40 chungah a kan cawnpiak i kan lam ṭhalo vialte hi kan zulhmi lam ṭhalo vialte minung phung le lam vialte khan Pathian sinah kir caan a cu cang timi kha hi Baibal ca nih hin a kan cawnpiak i kei zong Bawipa ka thangṭhat ka nunnak hi Bawipa nih hin a hman cuahmah ti hi tuchun nih hin ka hmuh caah hin Pathian cung zong ah hin kaa lawm tuk. Kan Pathian min thangṭhat si zungzal ko seh. Cun Exodus a ngan 23 kha ka van rel ṭhan lai. Bawipa nan Pathian lawng kha nan biak lai i ti le rawl in thluachuahnak kan pek hna lai i nan damlonak vialte kha kan lakpiak hna lai. Nan ram chungah ahohmanh nau rawk nan um lai lo i fa ngei loin a ummi nan um lai lo. Chan saupipi kan nunter hna lai ti. A bia thluachuah petu kan Pathian nih hi a bia kan relmi cungah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuchun ni caan ah mirum tampi vawlei cung ah an um leng luang ko. Cu, cu lakah cun misifak zong tampi an um leng luang ko. Sihmanhsehlaw tuchun ni caan ah hin damnak kan hmuh tikah hin a sunglawi tukmi damnak kan hmuh tikah hin bik kan si timi hi chim ka duh. A cheu cu zeitluk an rum zong ah hin mu lakphak ti zong an ding kho lo, cucu kan ei kho lo, khakha kan ei kho lo an ti an hrialmi a tam. Sihmanhsehlaw zeitluk na sifah zong ah na duhmi paoh na ei khawhmi zong kha rum si. Kan dam hi rum bik, taṭhe bik kan si hna. Cu pin zong ah hin hi damnak a kan petu Jehovah Rapha kan Pathian lawnglawng a si i a zawmi nan um zong ah thazaang pek kan duh hna, nan ngaihchia hlah u. Zumhnak in kan Pathian sinah hin kir cang law, zumhnak in Pathian kha fu law, an damtertu ding cu Pathian lawng si ko. Sibawi vialte lakah sibawi ṭha bik cu Jesuh lawng si ko. Zeicahtiah cun atu nai Exodus 23 chungah kan hmuh kha Bawipa nan Pathian lawng kha nan biak lai ti. Cuti na biak si cun na eimi rawl ah khan thluachuah a um lai. Bawipa ai tel lo si ahcun ti hrai khat kan dinmi zong hi ṭihnung si, thihnak tiang phurtu si. Bawipa ai tel si ahcun ti hrai khat na dinmi zong hi na hrangah vitamin ṭha bik le damnak ṭha bik si ko lai. Cucaah cun kan eimi ti hna le kan dinmi, kan, kan dinmi ti hna le kan eimi rawl hna hi Bawipa ai tel lo ahcun ṭih an nun zia kha Baibal ca kan hmuh khawh. A cheu cu cucu ka ei kho lo, kha kha ka ding kho lo an ti. Zei ruangah an zawtnak he ai ṭe lo. Tuchun ni caan ah damnak kan hmuhmi hi zei paoh ei khawhnak kan hmuhmi te hna zong hi Bawipa thawng a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun a dam lomi nan um zongah nan ngaihchia hlah u. Pa Pathian sinah na lungthin dihlak in rak kir law amah kha fuh law Cuticun pei Pathian cu a fuhmi tampi nih damnak an hmuh cang cu. Kum 30 le kum riat a zengmi zong nih damnak a hmuh i a neihchiah vialte dih in aa thlopmi kum 12 thichuak nu zong nih khan Jesuh puanpi zumhnak a tongh ruangah damnak a rak hmuh kha. Cucaah cun hi kan Pathian lawnglawng hi damtertu Pathian a si. Hi kan Pathian lawnglawng hi kan biak ding a si. Biaknak chungin a chuakmi theitlai hna cu zeidah an si ti si ahcun damnak te hna zong hi aa telmi si. Hi na Pathian kha ṭha tein na lungthin dihlak na biak ahcun na nun zong sau la, a dam zong na dam la. Cucaah cun thlarau mi le fa hna cu hi vawlei cungah hin kan lileng kan ngaihchia kan ti lai maw? Zeicahtiah Jesuh Khrih zong vawlei a rak rat lio ah luchiahnak hmanh nei lo kha. Khakha sullam zei si? Thlarau mi le fa hna umnak ah hin vawlei hi ai tlak lo tinak a si. Vawlei cu khualtlawng menmen kan si. Atu in vawlei nuamhnak ah hin thlarau mi le fa hna cu kan i nuamhnak si ti lo. Kha tikah hin hi vawlei ah hin luchiahnak hmanh kan nei lo a timi kha si cu. Khakha sullam si cu. Cucaah cun thlarau mi le fa hna ka si ti ai ti peng ko ṭung nain vawlei nuamhnak lawng te i ciah. Mu vawlei nuamhnak lawng te kawl rih lungretheih le buainak in na khah rih si ah khan cun khakha cu i check na hau. Na lam kha i check i Pathian sinah na kir cang a hau. Cucaah cun hi biaknak nih biaknak tak nih a chuahpimi cu zei si lawmhnak te hna, hnangamnak te hna, thluachuahnak tak te hna, damnak te hna hi a chuahpimi a si. Thlarau mi le fa hna nih cun mi fial hau loin cheuhra cheukhat zong an chiah. Mi fial hau loin thlacam nun zong an nei. Mi fial hau loin Baibal rel nun zong an nei. A cheu cu ah, thla kan cam hna la ti hril aw hmanh ah thlacam huam lomi tampi tuchun ni ah kan hmuh khawh hna. Sihmanhsehlaw thlarau mi le fa hna le taksa mi le fa hna i dannak cu kha a si. Thlarau mi le fa hna an i lawmhnak cu Pathian bia le hla le Pathian ah khan a si. Keimah hna hi tuchun ni caan ah mission rian ka ṭuannak hi kum 16 chung si cang i harnak tampi zong kan tong. Sihmanhsehlaw zeitluk harnak kan ton zongah hnu kir kan i tim lo. Hmailei kal chin lengmang tu kha kan i timmi si. Kei zong atu inn ka hlanmi te hoi hna cu thlam bantuk te inn chia te khi si. Sihmanhsehlaw thong 80 ṭhiamṭhiam kan pek i inn man zong hi a fak i ti Rangoon cu kannih zong hi mission rian zumhnak i kan ṭuan tikah hin kan hawile mission rian ṭuanmi a cheu cu thlakhat ah hin ting thum ting li man hna i an i hlan i khati khan zing an khan. Kei cu khakha ka uar ci si lo. Missionary zong hi kan i kan i lo cio lo i kei cu thlakhat ah ka zumhnak nih hin ting thum man zong ai hlan khawh ve ko mu. Sihmanhsehlaw ka duh lo. Kha inn hna special i kan i hlan si cun zeitin thla Bible kan cawk khawh lai? Zei in thla Bible kan phawt ne la? Cucaah cun a nitnak khan hau, a nitnak kan khan. Cucaah cun kan inn hi a chia hmanh sehlaw zing ah Bawipa kan thangṭhat, zan ah Bawipa kan thangṭhat, Bible inn khat in kan chiah, USA inn khat in kan chiah, gospel tract te hna. Tukum chungah hin thla hi ni 14 kan camnak inn a si. Atu hi Bawipa a ṭha i thlarau mi le fa hna kan i ton i hla kan saknak inn a si. Zeitluk inn ṭha na um zongah khan Jesuh aa tel lo ahcun na hna ngam hlei la lo. Thinphannak na khat ko la. Mi thla hna a ka hri na ti la le na lau men ko la, na mangchia ko la cu. Jesuh Khrih hmanh pei lei le van sertu mi fapa hmanh pei caw rawl einak kuang ah chuah cu. Kannih zong inn chia te kan um zongah kan i lawm tuk. Zei ruangah inn inn chia zong kha a herh ahcun Bawipa nih inn ṭha a kan pek khawh ṭhan. Inn chia zongah kan um camcin la ti zong kha chim khawh ding si lo. Cucaah cun Pathian kut ah zeizong vialte hi ummi si i Bawipa a ṭha tuk i kei ka nunnak zong hi Bawipa nih thil ṭha in khahter, ka tonmi vialte hna hi sullam a ngeihter. Cucaah cun hi Pathian kan biaknak ah hin kan thinlung dihlak le kan neihchiah dihlak le kan kan thazaang dihlak in kan biak ding kha si. Pathian kan biaknak ah a herh ahcun rawl zong ul rawl ulhnak zong in Pathian hi biak a hau, peknak zong in, laamnak zong in, tette khannak zong in siseh kan biak a hau i khakha biaknak i theitlai kan si caah khan biatak le thlarau in kan biak hna hi a hau. Pathian tampi hi vawlei cungah an um. Sihmanhsehlaw kan Pathian lawng hi a nungmi Pathian, biaceihtu ding Pathian, zeizong vialte zeizong vialte cungah nawl neitu, sertu, siamtu Pathian si caah hin Pathian loin hi vawlei ah kar khat zong hi hlan ngam ding si lo. Pathian loin ka nung kho ko, thlacam loin ka nung kho ko na ti cun Pathian a nai rel kha si ko. Cheuhra cheukhat pek hau lo na ti cun nangmah kha Pathian a nai rel si. Cucaah cun nangmah kha Pathian nai rel si ah khan cun Pathian dantatnak na cungah tlung lai.